Þjórsárver ná yfir 500-600 ferkilometra svæði. Þar af eru 100 ferkilometrar gróið land með sérkennilegu yfirbragði. Þessar merkilegu hálendisvinjar liggja í skjóli Hofsjökuls í 600 metra hæð, milli stríðra kvísla jökulfljóta. Að baki verunum eru stóri skriðjöklar eins og Múlajökull og Allhá fjöll. Þeirra á meðal er Arnarfell hið mikla. Þjórsárver eru nálægt miðju landsins. Verin eru margskipt milli árkvísla og gróðurlítilla malarása og melalda og bera mörg nöfn eins og hér sést. Þjórsá rennur Þjórsárver og svo áfram til byggða víðáttumikla afrétti suður og suðvestur af verunum. Í suðri og suðaustri er nýleg píslaveita tengd vatnsvirkjunum á Þjórsártungnasvæðinu. Suðurmörk Þjórsárvera eru talin við Sauðafell. Umhverfisverin eru allstaðar gróðulaus auðn eins og hér sést, alla leið yfir til Hágangna og Vatnajökuls í austri, yfir Sprengisandsleið og til Tungnafellsjökuls. Alllangt austan Þjórsár eru austurmörk Þjórsárvera. Í vestri í þverugri átt gnæfa Kerlingafjöll yfir blökkum og eyðilegum slóðum. Þar er líka Illahraun eitt af fáeinum hraunum í nágrenni Hofsjökuls. Við Hnífá hjá jaðri hraunsins eru vesturmörk Þjórsárvera. Í norðri er jökulskjöldur Hofsjökuls með skriðjöklum. Norðaustan við verin er Þjórsárjökull en Múlajökull og Ólafsfellsjökull aftan við miðju þeirra. Múlajökull er einkar glæsilegur. Allir þessi skriðjöklar og fleiri leggja til vatn í Þjórsá. Þetta er Hjartafell, en á milli þess og Ólafsfells fellur Ólafsfellsjökull og enn vestar eru svo Nauthaga og Blautukvíslarjöklar. Blautakvísl er allmikið jökulvatn og fellur ofan til í miklu gljúri. Og enn ofar sérst tignalegur foss. Já, svona umgerð Þjórsárveranna, en þau sjálf eru einstæð á Íslandi, bæði hvað gróður, vatnafar og fuglalíf árærir. Andstæðurnar eru miklar. Hér sést einmitt annar þáttur þeirra, jökullinn, sem er einn lífgjafa veranna í vatnið sem verður til við jökulbráðnunina á einna stærstan þátt í tilvist Þjórsárvera. Hofsjökull er 1807 metra hár og 930 ferkilometra að flatarmáli, þriðja stærsta jökulhvel landsins. Undir 150 til 750 metra þykkum ísnum er að finna fjölbreytt landslag sem lítt sést til enda rúmlega 200 rúmkilometrar af ís sem það hylja. Hofsjökull geymir forna stóra megineldstöð sem menn vissu lengst af ekki um. Þetta er mikið fjall með nærri 5 km breiðri og alltaf 650 metra djúpri öskju sem er sneisa full af ís. Ekki er neitt vitað virkni eldfjallsins. Við Kerfjall hjá austurjaðri Múlajökuls sést vel hvernig ísar Hofsjökuls hníga fram. En ógnar skriðþungi ísins er að lokum til lítils því að ísin hittir ofjall sinn varman á leiðinni fyrir snælínu og þar bránar fyririnn og breytist í vatn lífgjafa lífríkisins. Eins og aðrir jöklar sveiflast þær Hofsjökuls með veðurfari
Múlajökull hefur til dæmis hopað svo kílómetrum nemur á 20. öldinni. Hann hefur samt hlaupið fram nokkru sinnum á síðastliðnum áratugum. Við hop jökulsins verða til smávötn í botnurðinni sem kemur í ljós en lágir garðar sína mismunandi stöðu jökuljaðarins. Hopið sést vel á Hjartafelli því jökullin lá þar sem skriðan í ljós. Þar sést vel hve þykkur jökullin var framan af öldinni. Upp úr löngum suðurjaðri Hofsjökuls gnæfir Arnarfellið mikla og reyndar fleiri randfjöll sem klettar móti þungu brimi. Þar sérkennileg og gróskumikil vin rétt við ísabunga jökulsins. Svona væri líklega víða umhorsa hálendinu þar sem uppblástur hefur ekki tekið of háan toll og beit teldist lítil sem engin. Við skulum skoða Arnarfell og umhverfið þessu lofti og renn okkur umhverfisfjallið og niður Rótarjökul hinum megin við það. Þar sem jökullin þrengir sig fram vestan Arnarfellsins mikla verða til jökullón, bæði austamegin Múlajökuls við Kerfjall og hér, vestur í Lónstind við vesturjaðar Ólafsfellsjökuls. Þetta allstórt vatn þar sem jökullin kelfir öðru koru. Veðurfar jafnan ekki blítt í Þjórsárverum. Meðalhiti í janúar áætlaður -6,5 stig en í júlí +7,5. Ársmeðalhiti -0,7 stig eða 5 stigum lægri en í Reykjavík. Úrkoma allmikil. Veðurfar sífreri, þar að segja jarðklæki sem ekki þiðnar, jarðvatn og árvatn móta yfirbragð veranna. Gróðurfarið tekur mið af hárri vatnstöðu, sírensli vatns, verulegri hæði við sjó og lítilli sauðfjárbeit. Í Þjórsárverum eru víðáttu miklu flóar og flæði engi sem annars eru óvíða á hálendi Íslands. Í verunum verða til flár, pollótt votlendi með stórum þúum eða hólum með jarðklaka. Þeir kallast rústir. Þessi sífrera svæði eða tundra og ellendum álum eru þau stærstu á Íslandi. Þar sem ársmeðalhiti minni en 0 stig nær sumt á jarðklaka vetrarins ekki að þiðna sumarlangt. Klakin heldur velli, fyrst og fremst í votlendi þar sem svörður þykkur. Rúst verður til þar sem misæði landinu, til dæmis mosaþemba. Þar þynnri snjóhula en allt kring. Þar verður jarðklakin þykkari en ella. Sumarlangt þiðnar klakin en eftir verður íslinsa sem stækkar ár frá ári og skýtur þá þúfa upp grippunni á staðnum. Smám saman stækkar þúfan, enda veldur misæðin í landinu því að jarðklakin þar þykknar æ meir. Nýjar rústir eru brúnleitar. Svörðurinn á kolli þúfunar eða rústarinnar springur með tímanum. Rústir verða oftast 1-1,5 metri á hæð og alltaf 50 metra breiðar. Í sumarlok eru 50-70 cm niður á íslinsur í rústunum og ísinn alltaf 2-4 metra þykkur. Rústir vaxa hægt í allmörg ár í votlendun eða flánum og eyðast. Það getur gerst ef að vinduna að rjúfa svörðin og feykir burt mólaginu. Þá vantar íslinsuna einangrun og hún hverfur. Rústin fellur saman. Í öðru lagi getur vatnssöfnun í pollum við rústirnar orðið þess að minka íslinsurnar og eftirleikurinn svo sami íslinsan minkar og rústin fellur saman. Eftir stendur vatnspollur. Í Þjórsárverum líka víða grófið þurrlendi. Til dæmis gróskumikið blómlendi í Arnarfellsmúlum við Múlajökul. Og svo einnig í suðurhlíðum Arnarfellsins mikla. Þar andstæðurnar við flæði engin og flárnar hvað ljósastar.
Gróðurlendi í Þjórsárverum sést úr mikilli hæð á gervitunglamynd. Gróðurhula á þurrlendi og votlendi sést í gulum og grænum litum. Mikið mosa í Þjórsárverum en á votlendinu eru einkum starir, fífa og fleiri vatnskærar jurtir. Mest áberandi starir eru tjarnastör og gulstör sem hér til dæmis í Nauthaga. Þar líka lófótur. Á rústunum víkja mosar og starir fyrir háplöntum eins og grösum, víði, geldingarnappi og lambagrasi. Breytingarnar þessar eru hægar og á meðan þróast rústirnar sjálfar og breytast. tegundir háplantna hafa fundist í Þjórsárverum. Meðal vel þekktra tegunda til dæmis eyrarós. Hér hún undan Arnafelli. Í Arnarfellsbrekkum og víðar við læki allmikið af könn. Þá eru einnig allstór svæði vaxin víði, til dæmis gulvíði, hér í Arnafellinu. Þar finnst einnig státin Maríustakkur og fagurt blágresi. Í grónum lautum og ásum framan í múlunum undan Múlajökli til dæmis líka nokkuð kvönn og víði, en einnig þar burnirót, smjörlauf og fleiri jurtir. Þar eru jafnvel sveppir og gullbráin áberandi. Óvenjuleg sjón í svo mikilli hæð. Veturinn langur í Þjórsárverum og lífið liggur í dvala. Í aprílok koma fyrstu heiðagæsirnar meðal annars frá Bretlandseyjum eftir vetursetu sína. Gæsin einkvænisfugl og pörin fara fljótlega að huga hreiðurgerð og líta til með landskika sínum. Gæsin ráðríkur fugl og steggjónum lendir stundum saman. Þegar svopir undir getur afgangurinn orðið verulegur. Á meðan þessu fer fram halda aðrir fuglar, svo sem hrafn og snjótittlingur, sér að sínu og brátt fer að lifna yfir gróðrinu. Vorið í Þjórsárverum hefst í maí og þá verða vorflóðin meðan snjóhula vetrarins gefur sig fyrir vermandi sólinni.
vetrarblómið gægist jurta fyrst upp úr sverðinum og skordýr, mosar og fléttur lifna við. En geta samt snjóbyljir skollið á og dugar þó vel að hylja nýorpin eggin sem best og sitja svo sem fastast hvaða sem á dynur. Þetta eru sannarlega ólíkar aðstæður því sem gæsin átti að venjast meðan hún var fjarri varpstöðum sín. Þau gæsahjónin eru harla samheldin og steggurinn víkur valla frá hreiðrinu. Varp er í hámerki 20. maí og mánuði síðar klekjast fyrstu eggin út. Hver gæs kemur að meðaltal upp 1,6 ungum en talið er að 100.000 fuglar séu að hausti í Íslands Austur-Grænlandsstofni heiðagæsarinnar. Þjórsárver standa líklega undir 70% stofnsins sem telur auk þessa stofns 15.000 gæsir í svokölluðum Svalbarðstofni. 10.000 hreiður eru í Þjórsárverum á ári hverju. Gæsin þekkist einkum á bleikrauðu nefi og bleikrauðum fótum. Meðan gæsin í sárum í júlí nær gróðurinn hámarki og ungarnir komast á legg. Talið að ungarnir verði fleygir í kringum 10. ágúst. Þá þegar fer að halla að hausti í verunum en gæsin fer ekki að búast til utanfarar fyrir en næstu vikur í september. Tvö til þrjú refagreni eru á ári hverju í Þjórsárverum. En það ljóst að refirnir hafa lítil sem engin áhrif á viðkomu gæsahópsins í heild sinni. Þeir hljóta því að vera fremur velkomnir íbúar í Þjórsárverum fremur en hitt. Í Þjórsárverum er land jökulnúið og allt meira eða minna þakið jökulseti síðasta ísaldarjökuls sem hvarf fyrir 8-10.000 árum. Berggrunnurinn undir úr basalti. Jökulsorfnir hryggir eins og Sóleyjarhöfði standa upp úr landinu. Þarna var fyrrum eitt helsta vað á Þjórsá en handan Þjórsár skildu leiðir. Fara mátti algenga leið upp í Þúfuver og þaðan inn á Sprengisand eða þá upp með Þjórsá að Arnarfelli
og áfram austur hálgert torleiði. Líklega fóru menn frekar Nauthaga og fyrir Múlajökul og að Arnarfelli og síðan áfram. Þar sést enn hvernig djúpar götur eru troðnar á þúsundum fóta og hesthófa eftir ferðir höfðingja, biskupa og almúðafólks fram á 17. og jafnvel 18. öld. Hér sjást þessar helstu leiðir, sú með múlunum, skásta gönguleiðin núna. Þjórsárver hétu líklega Þjórsártungu til forna, þar nýttu menn gæsina fram á 17. eða 18. öld, rákana í sárum í réttir eins og þessa og drápu svo fuglin. En þarna fórum menn líka til grasa og ráku þangað fé til beitar og líklega eru verin þó þekktari í manna minnu fyrir dvöl Eyvindar og Höllu á þessum harðbýlu slóðum. Hér eru rústir kofa sem var íverustaður þessar ólánsömu útilegu manna. Nútíma afskipti manna sjást einkum á Kvíslaveitu en þar vatni austan Þjórsár veitt með stíplum sem hér sjást sem svartir blettir eftir skurðum fimm vötn til virkjana. Stærst vatnana Kvíslavatn, 24 ferkilómetrar. Loka áfangin felst í að stípla Þjórsá eins og hér sýnt með rauðu efst á kortinu en ekki ákveðið hvort og þá hvenær það verið gert. Mikið af köldu lindarvatni kemur fram í Þjórsárverum en í þeim og nágrenni þeirra líka jarðhiti. Þangað rennuðu okkur óvenjulega leið niður Ólafsfellsjökul. Hér á móts við Jökulport, þar sem eru einu upptök miklu kvíslar, heit laug. Heitt vatnið bullar upp úr jörðinni. Þarna unnt að sitja í hlýjunni og horfa inn í jökulinn og ólma jökulánna koma undan honum. Þarna einnig unnt að virða fyrir sér grettistökin sem jökullinn skilar af sér, á leik leysingavatnsins og á gróður sem nemur hálf feimin þetta trölla landslag. Þjórsárver eru viðkvæmt svæði og lífríki þar í völtu jafnvægi. Svæðið þoli litla umferð, enda það friðlýst og akstur þar óheimill. Hér á Sóleyðarhöfða sést hvernig uppblástur vinnur á gróðulendinu sumstaðar í verunum. Auk þess vindrof eðlilegur þáttur í eyðingu rústa. En á höfðanu sést líka hvernig umferð vélttækja getur sett djúp og alvarleg mörk sín á gróðurlendi. Þjórsárver eru óumdeilanlega merkur hluti náttúru Íslands, líka mikilvægur hluti öræfasvæða við heimskautsbaug. Það helsti hlekkur í lífskeðju heiðagæsarinnar á heimsmælikvarða. Eftirtaldir aðilar styrktu gerð þessa þáttar. Landsvirkjun og Radiobúðin.